Hello guys, bangso langsun amen la ke song bang langsun polo bangso langsun ke do adim la ke Wesker Bang long Meghalaya border mati umat arong arai mado langsun pastame abu ching thu lang me vek anjola pen a place pastame ki milang chithang walang la se un an pa chithang ipan serik tha la bang ka taxi step lo dan mare tum mate 4 step bang deng lo alangsun bang into vek an la pen 4 5 step do lang stame yo nang litum pastame lang me vek an non nelitum stame dambom le yo bangso langsun alongan ke pale jia phan all total nelitum non ke wang la ke bang krini ke thom bak duji lak le mani Lạc ở lửa. nar lu bom le yo ni tum da wang bom le ni mar le tum stame chipat dok vegan le yo bangso langsun an ke pale jia phan oke don marle tum alangsun adim anang le chile yo lang me vegan jo nang le tum stame lang tame yo lang abu ka ching thu lang me vegan ani tume pra vek athak sian liat ala yo a place bang lang mesen lo foi festame nang lang bang ta ve mate chini o bang festame ave mat ingram vegan jo adim festame hede la penang di tum jong sin dili channel long ki wang mi lang police please pen subscribe ikta jaha cutting jo to men non senang ke le renti lang jo dolan ta nang le liat tum jaha tum banga athak se step le thuat le ha lang me vegan don ma le la senang le tum stame hede wang tame mate nang jo stame bang so langsun a place mate awe lang mesen malang no dak ma comments along stame nang pechini ka la pen jong sia video bang lang mesen pulo te like comment subscribe and share bang ting nek de no non ni litum stame dambom le yo ani tumpen korte ba prang dambom le yo ase non ni litum ke pali thuji la ke athak siang dang san non ni litum pali po total la ke 5 step back do for stame 5 step an ke palion episode po non ni litum ke pali jila ke 4 step an se palion chot po 3 step an le chele dan non litum aling selo la puna thuke 3 step an banang le pek inget pe yodim pustame hede chere pek nei ke dam pustame oke don raba tum athak si step anang le chile ya finally athak si step lo lan ani tum ke la ching lu lok lo jawan kang sam ta athak si step dolan ta 5 step